wachipiri wa mphunzitsi ameneyi wa timu ya Mighty Wonders ameneyo ndi McDonald Nginde Ntetemera, nayenso kubwera pa pitch pa ground kuzayendera kuti ayi kodi apa maplayer atatu abwerepo asewere mpira akachikena kodi zingatheke, ndi ayi akuyendera ndithu bwalo limeneli ameneyi McDonald Nginde Ntetemera wachipiri wa mphunzitsi wa timu imeneyi ya Mighty Wonders. Pakadali pano onse masapota mbali zonse ziwiri Mighty Wonders komanso Eka FC alokhumudwa limene zilili pano kutengera kuti mvula yasokoneza chigawo chimenechi chachiwiri, ndi ziganizo sizinaperekedwe kwenikweni kuti ayi kodi masewera amenewa apitilire kapena zathera pompa. Ndi tikhale ndithu tikukusimikizirani kuti masewera amenewa apitilire kapena basi, koma as I'm talking now palibe sogolo lililonse limene ndithu likuoneka kuti ayi china chake chachilendo chikhonza kuchitika pano pa Kamuzu Stadium. Chigawo choyamba chinatha bwinobwino ndipo zinathera 0-0 pamene chigawo chachiwiri chinayamba masero amatheranso 0-0. Ndiye tikhale tikuona kuti ayi kodi zipitirire zimenezo kapena zithere motero.